Ei doccho life lesson finally sigode aro realize gotte onek somossa jejegoi. Mone mone babonge, khas 16-17 bojor thakke ei lesson un hobor pedung, at least life anot aro hiju agbare pallungun. Tomattuno ei lesson un sigana onek dorkar age. I am 100% sure ei video bo sele tumi at least ikko lesson ole sigi jei paribagoi. Number one, nijo dol jinghaniyan hadebatte sele nijor life anot 100% responsibility babinei ham gorana. Benne putte udinei je odo sat, jinghaniyan dole sajebatte sele je ham gotto sat, sibot ji jan lage dena. Number two, nijo health anot dhyan ragana. Ekkan honde hi, health is wealth. Judi tor hono hissu ole, songsaro manuchchun do ag barinei uje jebakkoi. But tui sibode thebede. Number three, judi tui nijo dream life an no banaj, sale manye tore hamot lagenei tara dream life an hamakkai guri banebak. Number four, bidi jiye somoy pore babinei, pottenei ar lab nei. Sibottun siginei age jana, iyeni ekmatro ujebar pottan. Number five, siguno advice ani no sunana, jigune se dream life ani no hadadon, jiyeni tui obar saj. Number six, nijo emotion an control gorana, santi dimakkoi thele jedok osubide hosto edo sat control guri pare. Number seven, nijottun bej gom quality bola ba skillful bola somajje borjon pele tarare hono ignore no gorana. Tarattun advice lona, collaboration gurinei age jana. Number eight, tenga pujegun gome lara sara gorana. Jokke odo sat wants ani no lonei bana needs ani hinana. Te tengagun jedok pare sedok bajana, bajana, bajana. Number nine, life-ot je career banedo sat process-o follow gorana. Iyen monot ragana dorkar, goal-ot luibatte sele hono shortcut pot nei. Overnight success no pai. Process-o thurundi jaiye puribo. Number 10, je ham gotto sat dojjo sojjo gurinei somoy pore deye puribo. Somoy pore dinei aro nijore bichchot jenei iyene babana, apna time aayega. Jodi ei video bo dol poda mukke oi, toma hoj piye lokkun doi hamakkai share guri do, jene tarayo ei life lesson hobor pan para. Lastly hombe juju aro bekkunore pattur du.